السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю ваъзабыз, Аллагь буюрса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызы Рукъият гечинмеклигини гьакъындан, дагъы да Угьуд къазаватны гьакъындан. Къардашларым, бу эки де хабардан биз англажакъбыз: бу ислам дин бизге рагьат гелмеген. Бу ислам динни бизге етишдирмек учун башына тюшюп, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп къыйынлыкълар гёрген, ва асгьабалар да, ва гьатта къатынгишилер де, ва гьатта жагьил уланлар да. Биз шу хабарланы эшитмек булан, биз оьзю напсыбызгъа авур тиеген, къыйын гёреген намаз болсун, башгъа ибадатлар болсун, яда гьажи болсун, оьзюгер биз харж етишдирмеге болмайгъан башгъа затланы алдын гёрюп турагъан шо напсыбызны айыпларын билербиз, иншааллагь. Иншааллагь, шу хабарлардан таба тергев алып, я шу кюйде турма яраймы, шулай алдынгъы бусурманлар бизге динни етишдирген сонг деп, бизге тергев алмагъа дарсдыр шу Пайхаммарны асгьабаларыны хабарларын охумакъ. Аллагьу Таала мени де ва сизин де шу этилеген насигьат булан иманыбызны нурландырсын, этеген амалларыбызны яхшы этсин, я Аллагь. ولما نصر الله سبحانه وتعالى. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Бадру къазаватда, бусурманлар Маккадан гёчюп Мадинагъа гелген заманда, арадан аз заман гетип, дав болуп, бусурманлар капирлени оьтюп, бек бусурманлар сююнюп, шат болуп давдан къайтгъан заманда, гечине Пайхаммарны къызы Рукъият радияллагьу ангьа. Неге тюгюл эсе, биз алда да эсгердик, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю бу дюньяда бир де рагьатлыкъ гёрмеген кюйде, даим къавшалмакъ булан, даим къазаватлар булан оьзюню оьмюрюн йиберди. Даим къыйынлыкълар булан. Муна давдан сююнюп геле турагъан адамлар азына да гетмей, давдан къайтып гечине Осман асгьабадагъы къызы эрге баргъан Рукъият деген. А Осман асгьаба радияллагьу ангьу бу давгъа чыкъмагъан болгъан. Давгъа бусурманлар барагъан заманда окъ бу къыз авруй болгъан, Рукъият. Огъар, ону янында къалып, огъар къуллукъ этмеге сыйлы болгъан Осман асгьаба уьйде къалгъан. Асгьабалар давдан къайтгъан заманда, бу хабар да болгъан заманда, къатынгишилер бек йылады деп айта Рукъият гечинмеклигине. Гьатта Умар асгьаба радияллагьу ангьу турду, къычыра туруп, къатынгишилени токътатма сююп йыламакълыгъын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умар асгьабаны гери урду. Айтды: «دعهن, сен къой о къатынланы йыласын», – деп. Бу айтмада айтды дей къатынгишилеге: «Сиз шайтан сюеген кюйде, Аллагь ачувланагъан кюйде йыламакъдан сакъ болугъуз, къатынлар», – деп айтды. Гёресиз, ислам динде йыламакъ бар зат. Тек асси болагъан сёзлени айтып, акъырып, бетлерин тююп, опуракъларын йыртып, бир затланы сындырып, шолай йыламагъа Аллагьу Таала гери ургъан. Амма бир де гёзьяшы гелмейген адамланы, йыламайгъан адамланы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сёкме де сёкген, юрегинде языгъы чыкъмайгъан адам болса тюгюл эсе, адамны гёзьяшы агъар. Аллагьу Таала да рагьмат эте деп айта. Шолай адам къыйналып гёзьяшы чыгъа буса башгъалагъа, Аллагь оьзюгер де шолай рагьмат этер деп айта. 6 айдан сонг Пайхаммарны къызы шу Рукъият гечинип, эрге берди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню къызы Умму Кулсумну шу Осман асгьабагъа. Гёресиз, ислам динде къызардашы оьлген ерге къызардашы бармагъа ярайгъанлыгъын. Ва айтма да айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мени бирдагъы уьчюнчю къызым болгъан буса, бу Умму Кулсум да Осман асгьабагъа эрге барып оьлген сонг, уьчюнчю къызым болгъан буса, шону да мен берир эдим Османгъа», – деп айтды. Дагъы да башгъа гьадисинде айта: «10 къызым болгъан буса да, шу Осман асгьабагъа мен берер эдим», – деп айтды дей. Шончакъы да шу асгьабаны сюймеклигин, Шогъар разилигин билдирди Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. О саялы Осман асгьабагъа айта эди: «Зиннурайни, эки нурну еси», — деп, эки пайхаммарны къызын алгъан саялы. Гезиклетип, бири оьлген сонг бирисин. Гьали гелейик, къардашларым, мундан сонг болгъан лап да бусурманлагъа къыйынлы гюнлени бириси. Фатимат радияллагьу ангьа, о да ортакъчылыкъ этди бу давда. Капирлени бириси Угьуд къазават болагъан заманда шогъар бир нече гюн алдан берли бир къую къазып, дав болагъан ерде онгарылгъан. Умут этип, балики, Мугьаммад шо ерге тюшюп, шо оьлер мугъай, шону тутарбыз мугъай деп, нече гюн къыйын тёгюп къаза шолай къую. Гертиден де, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шо давда о якъгъа, бу якъгъа къарай туруп, шо къуюну эс этмей, шо къуюгъа тюшюп гетди деп айта. Шо тюшген заманда Пайхаммарны башы шонда бир ташгъа урунуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мангалайы къанама башлады дей. О заман ону уьстюне Ибну Къамиа деген капир гелип, Пайхаммарны йыгъылгъанын гёрюп, хынжал булан Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам башына урма башлады дей. Пайхаммаргъа нече йыл бола? 57 йыл бола тура. 63 йылындан дюньядан гетди. 57 йыл болагъан заманда гёреген къыйынлыкъгъа къарагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башында гиеген бу шлем болгъан булай гиеген. Оьрден таба гийилип, бу сакъалын тюбюнден таба булай гиреген затлары да бола. О капир уьстюнден ура башына, онг ягъындан, сол ягъындан ура туруп, булай да бети къангъа юзюп турагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо шлем гирди деп айта аякъларына. Темирлери гирип, дагъыдан-дагъы Пайхаммарны алдагъы тишлери де сынды дей. О заман асгьабалар гёрдю Пайхаммаргъа болуп турагъан затны. «Жаныбыз къурбан болсун сенден, я Расулаллагь», — деп асгьабалар чапды. Бирлери хабар яйылды, Пайхаммар оьлдю деп, огъар урагъан хынжалланы гёрген заман. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къан агъа, авзу къанай, мангалайы къанай, алгъан къанны тюкюрюп чыгъара, къанны къайтарып, къан жыйыла авзуна, къайтарып къанны чыгъара. О заман Малик бин Синан деген асгьаба радияллагьу ангьу чабып гелип, къучакълап, Пайхаммарны соруп, къанын алып, къан чыгъагъанын токътатма къарай, о токътатып болмай. О заман Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу гелип, Пайхаммарны аякъларына гирген темирлени чыгъарма сююп, тартма къарап, болмай тартмагъа. Жаны ачытагъанлыгъындан гюч этип тартып да болмай. О заман Абу Убайда деген асгьаба радияллагьу ангьу къычыра: «Гьей Абубакр, Аллагь булан ант этемен сагъа, къой шо ишни магъа, мен этейим», — деп тюшюп къуюгъа. Абубакр асгьаба тайып, Абу Убайда чыгъарып гирген затланы алма айлана Пайхаммарны бетинден. О да болмай тартмагъа, артда авзундагъы тишлери булан тартма башлады деп айта. Авзу булан, тишлери булан тартагъан заманда Абу Убайданы тишлери тюше эди деп айта. Шону алып болмай, тартып чыгъарып болмай. Янчылып шо кюйде гирип. Шо кюйде бир нече керелер Абу Убайда оьзюню тишлери булан тартып ала туруп, гьар гезик авзундан тишлери тюше туруп, хыйлы тишлери авзундагъы сынды деп айта. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бетинден шо затланы тайдырды. «Атам, анам, жаным къурбан болсун сенден, я Расулаллагь», — дей туруп. Къардашлар, кимни бетинедир гелген бу къыйынлыкъ? Аллагьны инг де сыйлы пайхаммары, ер юзюнде Аллагьу Таала айтгъан сёзюн болдурагъан, оьзю Аллагьдан бир дуа этсе. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо затланы да тайдырып бетинден, парахат болгъан заманда къолларын гётерип, оьрге багъып дуа этме къолларын гётерди дей. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу айта: «Мен къоркъдум, — дей. — Гьали Пайхаммар дуа этип къойса шу халкъгъа, шу къыйынлыкъны оьзюгер гелтирген заманда, Аллагьу Таала ачувланып, шу капир деп айтагъан, саллай шу Маккадагъы капирлени барысын да къырып къояр Аллагьу Таала, балагь салып», — деп. О заман къарагъыз Абубакарны юрегине, Пайхаммарны юреги йимик нечик рагьмулу болгъан. Нечакъы Пайхаммар инжитсе де, болса да, юреги авруй шу адамлар бусурман болмайгъангъа. А гётерип къолларын айтды: «Аллагьумма гьди къавми фа иннагьум ла яъламун». Аллагьым, шу мени халкъымны тюз ёлгъа тюзле, булар билмей деп айтды дей, мен герти пайхаммар экенимни деп айтды. Шолай къыйынлыкъ гёре туруп да гёресиз, Аллагьу Таала оьзюню гьакъындан бошуна айтгъанмы: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Гьей Пайхаммар, сени биз халкъгъа Аллагьны рагьмусу этип тюгюл эсе, рагьмат этип тюгюл эсе йибермедик деген. Ким этип бола шолай дуаны оьзюгер шолай къыйынлыкъ салып турагъан заманда? Гертиден де, сыйлы Аллагьу Таала Къуранда айтагъанда йимик, сизге Пайхаммар гелди, оьзюгер бек къыйын сизин ишлеригиз, жаны авруйгъан, бек языкъсынагъан деп айта. Сонг да, къардашлар, муна Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрген къыйынлыкълар биз де гёз алдыбызгъа алып, шу дин уллу зат, дин рагьат зат тюгюл. Аллагьны разилигин алмакъ учун заман-заман шулай уллу сынавлар геле. Лап къыйынлы вакътисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккада капирлер инжитип турагъан заманда агьлюсю Хадижат радияллагьу ангьа гечинди. Ону о кюйде Абу Талиб радияллагьу ангь, Абу Талиб гечинди, агъасы. Оьзюню аркъа таягъы болгъан, даим кёмек этеген. Бу не затны англата? Бу англата, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта: «Ким сени къоюп гетсе де бу дюньяда, мен сени къоймажакъман», — деп, даим аркъа таягъы бир Аллагьгъа къалды. О кюйде Угьуд къазаватда къарагъыз, биз алды башында эсгерген йимик, къатынгишилер нечик болгъан. Умму Имара деген радияллагьу ангьа къатынгиши, Пайхаммарны капирлер арагъа алгъан заманда шо давда гелип оьзюню чархы булан Пайхаммарны сакълады деп айта. Капирлер уруп хынжал булан инбашын тюшюрдю деп айта шо къатынгишини. Шо къатынгиши инбашы, къолу тюшген заманда ерге айрылып, ерге йыгъылды дей. О заман уланы гёрюп, уланы гёрюп анасын: «Гьей анам, гьей анам», — деп чапгъан заманда Умму Имарат айтды: «Гьей балам, мени къой, бар Пайхаммаргъа къара, огъар бек тийишли къарамагъа», — деп анасы уланына айтды. Нечик жанындан аявлу болгъан бу къатынгишилени Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. О заман Пайхаммар алайгьиссалам Умму Имарагъа бурулуп айтды: «Гьей Умму Имара, сен этип болагъан затны ким этип бола? Уллу сынавгъа тюшюп турасан чы, гьей Умму Имара», — деп айтды. Умму Имара айтды: «Мен дагъы да артыгъын да боламан, я Расулаллагь, сен саялы», — деп. «Дагъы да уллу къыйынлыкъланы да чыдап боламан мен сен саялы, я Расулаллагь», — деп айтды. О заман Пайхаммар Умму Имарагъа айтды: «Тиле, не сюесен?» — деп айтды. «Не сюесен, тиле», — деп айтды. Ол айтды: «Мен сенден сюемен, я Расулаллагь, къыямат гюн ахыратда, женнетде сагъа ёлдаш болмагъа», — деп айтды. Гёресен, шо болса дагъы умуту ёкъ. Къалгъан хынжаллар булан гесек-гесек этип турасын, жаным къурбан болсун, амма сенден айырмасын Аллагь деп, шолай къатынгиши болду. Аллагьу Таала, я Аллагь, эргишилерибизге бу асгьабалагъа ошамагъа, бу къатынгишилерибизге, къызларыбызгъа бу Имарагъа ошамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шонда Фатимат радияллагьу ангьа шо къазаватда, бу да бар эди къазаватгъа чыгъып. Бусурманлагъа яралар тийгенлерине дарман этмеге, гёз къаратмагъа, аш-сув этмеге, сув ташымагъа. Муна гьана Пайхаммарны къызы уьйде тургъанмы, мен Пайхаммарны къызыман деп. Женнетдеги къызланы бийи болгъан, лап да сыйлы къыз Фатимат радияллагьу ангьа. О гелип, Пайхаммарны къараса, гелтирди атасын. Къангъа батгъан бети де. Ону гёрген заман Фатимат бек йылады. Къанын токътатып болмай Пайхаммарны, къанын сибире, къанын чайып жува, къайтарып къан геле. О заман бир хурма терекни чибинлеринден этилген бир кийизни бир палчыкъгъа, бир затгъа бояп, шо заман салып шо яраларына къанын токътатды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Биз не сюебиз, къардашлар? Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизден не сюйген? Шулай иш ерине етишген заманда Аллагь учун, олар намазларыбызны да Пайхаммарны суннаты кюйде болгъанча жамаатлагъа да юрюп, арив исси тёшеклер де бар, борч намазланы межитде къылып, шону да этип болмасакъ, биз ислам динге, биз асгьабалар йимик болгъанбыз, олар этген затны этебиз деп айтмагъа болабызмы? Къырыйында болмайбыз озокъда, къардашлар. Шулай Аллагьу Таала бизге эркинликлер берген, енгилликлер берген. Шо къазават Ухудда, къардашлар, Пайхаммаргъа оьзюгер болгъандан къайры шулай агъасы Гьамзат радияллагьу ангьу, къоччагъы, Аллагьны аслан къапланы деген асгьаба да, ону да оьлтюрдю капирлер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо дав битген заманда агъасын ахтарып, оьлгенин билген заманда уьстюне барып токътагъан. Къараса, агъасыны танавун гесип тайдыргъан, къулакъларын гесген, гёзлерин чыгъаргъан, къурсагъын яргъан, бавурун ашагъан. Ону гёрген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек йылады деп айта. Огъар йыламай боламы, къардашлар? Пайхаммарны агъасыдыр, Пайхаммарны атасыны орнун тутгъан, Пайхаммарны тенгисидир, Пайхаммарны ёлдашыдыр, Пайхаммарны эмчек къардашы болгъан шу Гьамзат радияллагьу ангьу. Огъар да йыламай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, дагъы кимге йыласын? Шолай Пайхаммарны бек йылап бир де гёрмеген эдик деп айта асгьабалар. Муна гьана къыйынлыкълар Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёргенлерин бир гесеги, бу хабардан бир гесеги. Бизге дарс алмакъ учун, бизге гёз алдыбызда шулай затланы сакъламакъ учун. Аллагьу Таала, я Аллагь, магъа да ва сизге де, барыбызгъа да буланы герти кюйде сююп, булагъа гьашыкъ болуп, буланы ёлу булан юрюмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шуну булан ваъзаны да битдиремен. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.